Halo sahabat pendidikan kampung, dimanapun Anda berada. Saya kali ini akan berbagi informasi, tapi sebelumnya saya bercerita dulu. Sebelum YouTube saya dimonetisasi itu, banyak video-video yang sembarang saya upload ya. Ada yang video yang lupa saya berikan soundtrack atau backsound, jadi sehingga kalau nontonnya itu bosan, polos saja. Nah, bagaimana kalau sekarang kita memberikan soundtrack pada video yang telah kita telanjur upload ini? Sementara kalau kita upload ulang kita rugi karena sudah ada viewernya di situ. Oke, kita langsung saja ke komputer. Check it out. Tentu langkah pertama yang harus kita lakukan adalah kita masuk dulu ke akun YouTube kita ya. Setelah kita login ke akun YouTube kita, klik bagian logo yang di atas ini, logo dari channel kita. Kemudian kita pergi ke YouTube Studio. Sahabat YouTube, editor di aplikasi atau di YouTube ini, di YouTube Studio ini, itu kita bisa gunakan untuk memotong video kita. Ya, bisa digunakan untuk memotong video kita. Dan bisa juga kita gunakan untuk menambah sound jikalau memang kita belum menambahkan sound pada video kita. Kita coba saja langsung ke bagian, kalau kita terbiasa nyamannya dengan menggunakan Creator Studio, kita klik saja Creator Studio. Kemudian kita cari video yang mau kita edit ya, ke pengelolaan video. Kemudian kita cari video yang mau kita edit atau mau kita tambahkan soundnya ataupun mau kita potong ya. Kali ini kita akan yang membahas bagaimana menambahkan soundnya. Sangat mudah sekali ya. Misalkan video ini yang mau kita tambahkan sound, kita langsung klik edit saja. Ada beberapa tab, ada info, ada penyempurnaan, ada audio, ada layar akhir, ada kartu, ada subtitle. Kita bagian yang audio saja. Nah, oke. Nah, seperti ini ya, videonya tidak ada suara. Ini cara memberikan makan yang baik untuk anak. Nah, ada kelemahannya menggunakan audio yang ada pada YouTube Studio ini, yaitu dia akan menghilangkan suara aslinya dari video kita itu. Jadi ada baiknya kita di awalnya kita menggunakan suara kita, kemudian di akhir kalau memang tidak ada percakapan lagi, baru kita masukkan video dari pihak YouTube ini. Nah, video-video yang ada di sini, sebagaimana dituliskan di sini, ini sudah dibeli oleh pihak YouTube, jadi tidak lagi kena hak cipta atau copyright ya. Jadi misalkan lagu ini saja kita cari anak-anak, enterkan saja, atau baby ya, enterkan. Oke, banyak. Nah, oke, ada bahagia, ada tenang, ini baby semua ya. Kita coba yang ini saja misalkan. Oke. Kita cari lagi. Yang ini. Ini. Nah, ini lebih bagus ya. Kita coba yang ini, tinggal kita tekan tambahkan, maka dia akan nampil di bagian depan. Nah, kemudian suara aslinya hilang. Saran saya, kita stop dulu. Saran saya agar suara aslinya tidak hilang, kita atur ke bagian belakang saja. Jadi suara aslinya tetap ada. Ini cara memberikan makan yang baik untuk anak usia 6 bulan.
Punya. Nah, kemudian dia baru masuk ke dalam intro lagunya. Habis tinggal. Nah, seperti itu ya. Saya rasa lumayan cantik ya. Lumayan cantik karena video ini tidak dipersiapkan memang untuk show, hanya sekedar permulaan saja. Oke, langkah selanjutnya adalah kita simpan perubahan. Dan kita simpan, selesai. Ya. Proses ini sudah selesai kita lakukan. Mungkin itu sahabat pendidikan kampung. Terima kasih. Kalau memang video ini bermanfaat, silakan di-share. Jangan lupa di subscribe. Demikian, see you.